Bore da, ffrindiau! Siwmai a chroeso enfawr i chi i'r wers fyw yma ar gyfer arweinwyr Adobe Express. Croeso nôl os ych chi wedi bod gyda ni ar rai o'n sesiynau yn y gorffennol, ond croeso mawr os ydych chi yn ymuno gyda ni am y tro cyntaf erioed. Ni cael llwyth o hwyl ar y sesiynau yma. Felly, dewch eich sylwadau i fewn, gwedwch helo, gwedwch siwmai, ac ywch chi'n neud hynny wrth roi sylwadau ar y ffrwd fyw ar YouTube, neu os ych chi'n defnyddio'r ffrwd fyw streamiad y ddolen arall ydych chi, mae croeso i chi roi sylwadau fyna, neu os mae'r ddwy opsiwn na'n anodd i chi, mae croeso i chi athrawon hefyd i ateb yr e-bost yn ôl. Mae'n e-bost i ar agor dy fi, felly os yr e-bost nes i ddanfon i chi gyda'r dolenni bore yma, mae croeso i chi i ymateb i'r e-bost na a gewn i'ch sylwadau chi lan. Felly rowch o bod i ni pa ysgolion a pa ddosbarthiadau sy'n ymuno gyda ni heddi ar gyfer y wers fyw yma ar gyfer Wythnos Arbed Ynni wrth gwrs. Nawr, mae'r dudalen heriau yn sgrolio ar waelod y sgrin, felly bydd angen hwnna arnoch chi, bit.ly/ynni25, a bydd hwnna lan gyda ni drwy gydol y wers rhag ofn bod angen arnoch chi. Reit, dewch i ni gael just sôn yn gyflym am gwyl ffilm 25. Mae hwn yn cael ei redeg ar y cyd rhwng Adobe a Hwb, felly cystadleuaeth creu ffilm genedlaethol. Mae yna wefan fyna athrawon os oes diddordeb dych chi gymryd rhan yn yr wyl ffilm. Ewch i gwylffilm25.express.cymru a fyna allwch chi gofrestru'ch diddordeb a wedyn gewch chi negeseuon e-bost wedyn gyda fideos, tutorial a chyngor a taflenni gwaith a cwbl am ddim. Felly, cofrestrwch eich diddordeb yna gwylffilm25.express.cymru i ddangos eich diddordeb yn y gystadleuaeth creu ffilm yna. Right, nawr dewch i ni gael bwrw ati a edrych ar beth i ni'n mynd i fod yn gwneud heddi. Fi'n gweld bod y sylwadau yn dechrau do mewn yn barod, sydd yn wych. Dewch i ni gael agor y dudalen heriau. Iawn, felly dyma'r dudalen heriau. Dwi wedi mynd i'r dudalen heriau yma wrth agor tab arall ar y cyfrifiadur. Chi'n gweld dwi wedi agor Express ar un tab fan hyn, a wedyn dwi wedi ychwanegu tab arall gan glicio ar y plus fan hyn ar Google Chrome, a ar y dudalen yma dwi wedi teipio bit.ly/ynni25 a mae wedi agor dudalen yma i fyny fi. Nawr, os ych chi'n defnyddio iPad neu unrhyw ddyfais sydd â chamera sy'n gallu sganio cod QR, yna mae croeso i chi sganio'r cod QR sydd ar y sgrin nawr, a fydd hwnna'n dod â chi i'r un man. Right, na i oedi ar y sgrin na, rhag ofn bod rai ohonoch chi'n sganio cod QR. Sorry, fi wedi symud hwnna nawr. Rhag ofn bod rai ohonoch chi'n sganio cod QR, achos mae yna rai sylwadau wedi dod mewn yn barod. Doi wedi dod i fewn ar YouTube. Dech chi weld pwy sydd dan ni yma. Yr Hywels wedi danfon neges. Siwmai wrth flwyddyn 4 ysgol Hafan y Môr. Wel, croeso mawr i chi, ffrindiau o ysgol Hafan y Môr. Chi'n gwybod beth, sa'n meddwl bod fi wedi galw'r enw na mas cyn heddi. Felly, falle bod fi'n anghywir, ond sim cof dy fi o ddweud enw ysgol Hafan y Môr. Felly, croeso enfawr i chi. A hefyd, dyma ni, blwyddyn 6, ysgol Bro Ogwr, croeso i chi, yna i fi yn cofio dweud eich enw chi mas. Felly, croeso mawr i chi, ysgol Hafan y Môr a ysgol Bro Ogwr, a diolch yn fawr iawn i chi athrawon am gymryd yr amser i ddweud siwmai. A just gwirio'r e-bost, oes, mae yna ysgol arall wedi dod mewn. Dech chi fi gael just copio'r neges na draw i'r sylwadau i ni gael. Dyma ni i gael e lan ar y sgrin. A dyma fe, bore da amredydd gan blant dosbarth 2, ysgol Llannon Ceredigion. Dyma fi ddeu'n ail her Adobe eleni. Rydyn ni'n edrych ymlaen y fawr cofion Mrs Lionel. A diolch yn fawr i chi, Mrs Lionel, a fi'n cofio rhoi eich neges chi lan ar y sgrin y tro diwetha hefyd. Felly, croeso mawr i chi blant fyna yn ysgol Llannon Ceredigion. Achos wrth gwrs mae yna Llannon, mae yna Lannon yn Sir Gar. Fi'n siŵr bod sawl i ni gael yng Nghymru, ond mae un ddim yn bell wrtha i fan hyn Llannon ar y ffordd i Lanelli. Right, ond Llannon Ceredigion sydd ni heddi wrth gwrs. Right pawb wedi agor y dudalen heriau, pawb yn barod i fynd. Felly newn ni sgrolio lawr yn ar dudalen heriau a gweld beth i ni'n mynd i wneud gynta. Wel, yr her gynta i ni'n mynd i fod yn defnyddio sgiliau
sylfaenol ar Express i greu ffeithlyn ynglyn â arbed ynni, syniadau sut i arbed ynni. Nawr, yr her i chi yw, ydych chi'n gallu meddwl am 4 ffordd, 4 dull, allwch chi arbed ynni mwyn lleihau ein defnydd a'n biliau. Achos wrth gwrs, mae lleihau'r defnydd o ynni yn dda i'r byd ac i'r amgylchedd, ond hefyd mae'r dda ar gyfer ein poced ni, achos mae'n lleihau ein biliau ni. Faint ni'n talu bob mis a mae'n ynni. Mae yna 4 enghraifft y fi fan hyn. Mae croeso i chi ddefnyddio'r enghreifftiau sydd ar dudalen heriau, neu os ych chi'n meddwl am rai eich hunain, wrth gwrs, wel hyd yn oed yn well. Felly, dyma'r 4 enghraifft sydd â fi fan hyn, sef, yn gyntaf, diffoddwch ddyfeisiau vampyr, os nad ydych yn ei defnyddio. Vampyr yw vampire. A mae dyfeisiau vampyr yw, chi'n meddwl am vampire, cymeriad sy'n signo gwaed, wel dyfeisiau vampyr na'r term ar gyfer dyfeisiau sy'n signo tymed bach o ynni, o drydan fel arfer, drwy'r amser, hyd yn oed pan ych chi'n meddwl bod chi wedi troi nhw i ffwrdd. Pethau fel y teledu efallai, sydd pan ych chi'n switcho fe i ffwrdd, mae'r sgrin yn mynd i ffwrdd, ond mae dal yn tynnu ychydig bach o drydan. Iawn? Mae llwyth o ddyfeisiau tebyg gyda ni yn cartrefi ni. Yr ail un, trowch y dŵr i ffwrdd os nad oes ei angen. Pidwch a gadael y dŵr i redeg, jyst achos bod chi'n licio swnau, trowch ei ffwrdd. Gadewch y car adre ac ewch ar y beic, os mae'n bosib, wrth gwrs. A diffoddwch y gres gyda'r nos, achos, ydych chi'n gwybod, rydyn ni'n cysgu'n well mewn ystafell o'r. Ni'n cysgu yn well yn y nos, os mae'n ystafell ni chydig yn oerach yn hytrach na cysgu mewn ystafell dwym. Right, a wedyn mae da ni her ychwanegol. Beth am ychwanegu cymeriad wedi animeiddio, felly yn dweud, yn adrodd rhain, neu'n dweud yr un pwysica, felly. Right, dewch i ni gael gweld os gyrraeddwn ni'r man na te. Iawn, barod i fynd, cadwch eich sylwadau ddod i fewn, ysgolion, os nad ych chi wedi eto. Os ydych chi syniadau da am sut i arbed ynni, rowch wybod i ni. Os ydych chi unrhyw gyngor da am sut i arbed ynni, rowch wybod i ni. Ydych chi wedi gwneud unrhyw beth arbennig yn eich ysgol chi arbed ynni, rowch wybod i ni yn y sylwadau hefyd. Right, draw y fi i Express, felly fi'n clicio ar y tab yma fan hyn. A os ydw i'n mynd yn rhy gyflym, i chi bydwch poeni achos byddai'n neidio draw i'r iPad hefyd ac yn dangos y camau yma ddwywaith. Unwaith ar y porwr, a wedyn ar yr iPad. Fel bod pob un o'n chi, os ych chi ar eich Chromebook, laptop, Mac, PC, beth bynnag, llwch chi ddilyn y porwr, a wedyn os ych chi'n defnyddio'r app ar yr iPad, fyddai'n dangos hwnna i chi hefyd. Right, nawr, i ni'n mynd i fod yn creu ffeithlyn, ond ar hyn o bryd mae Express yn Saesneg gyda fi. Felly, mae eisiau fi newid Express draw i fod yn Gymraeg gynta. Felly, i wneud hynny, mae eisiau fi glicio ar yr avatar, y smotyn yma yn y cornel top ochr dde. Nawr, trwy'ch gyfrifon hwb chi, mae'r avatar yma fel arfer yn rhyw fath o las golau, lliw glas golau. Felly, cliciwch ar hwnna. A wedyn, ewch i'r settings. A fan hyn, reit ar y top, allwn ni newid yr iaith o'r Saesneg i'r Gymraeg. Cael ffenest gosodiadau, mae Express yna i lwytho, a dyma ni nawr yn defnyddio Express yn y Gymraeg. Iawn? Right, a ni'n mynd i fod yn creu graffeg. Felly, chi'n gweld mae yna deilsen werdd ar yn tudalen cartre ni yn Express mwyn creu graffeg. Felly, dwi yn mynd i glicio ar y deilsen werdd creu graffeg yma i agor golygydd Adobe Express i fyny. A dyma fe fan hyn. Right, y peth cyntaf fi moyn wneud nawr yw dod o hyd i gefndir, background i'n hydalen ni, achos ar hyn o bryd mae gen i ddarn o bapur gwyn. Felly, dwi'n i ddod draw i'r ochr chwith i'r elfennau. A fan hyn wedyn, dwi'n mynd i sgrolio ar draws i'r cefndiroedd. Dyna ni. A nawr, dwi'n mynd i chwilio am gefndir. Nawr, allech chi chwilio am rhywbeth penodol, allech chi chwilio am rhywbeth fel energy,
Dyna ni, chi'n mynd i gael cefndiroedd, chi'n modd, sy'n edrych fel trydan, neu mae yna, chi'n modd, mae yna felinau gwynt fyna, a paneli solar. Felly, chi sgrolio trwyddo fyna, neu allech chi jyst chwilio am rhywbeth ychydig yn fwy cyffredinol, allech chi jyst chwilio am y gair green, neu eich hoff liw chi. Green gradient, graddliw yw'r gair yna yn Gymraeg. A beth yw graddliw yw pan ni'n toddi o un lliw i liw arall. Felly, mae'r rhain yn gweithio neis fel cefndiroedd hefyd, chi'n gweld? Felly, ar y porwr, dwi'n mynd i ddewis un o'r rhain, dwi'n meddwl, un o'r graddliwiau yma. O'n i'n licio'r un tonnog yma, mae hwnna'n cool yn dweud. Ie, dwi'n mynd i ddewis hwnna, dwi'n meddwl. Nawr, ar Express hefyd, allwch chi glicio ar sawl un, chi'n gweld, mae'n jyst mynd i ddangos i chi ar eich taflen. Sy'n ffordd gret o just penderfynu ydy hwnna'n mynd i weithio i chi neu beidio. Hwnna'n neis. Chi'n bod beth, hwnna fi'n mynd i ddefnyddio. Cool. Reit, iawn. Mae'r cefndir wedi i wneud. Mae eisiau fi arbed y ffeil, felly lan o'r top yn hyn. Dwi'n mynd i clicio ar ochr chwith, a hwn yw ffeithlyn, ynni, MJ 25. Na fe? Nawr te. Draw i'r iPad nawr te i gael neud yr un peth. Draw i'r iPad i wneud yr un peth. Dyma ni, dyma'r iPad. Chi'n gallu gweld mae defnyddio'r iPad bron o bod union yr un peth ar porwr. Iawn? Felly, ar y dudalen cartref, peth cyntaf nes i, os ych chi'n cofio, oedd tapio ar y deilsen werdd, creu graffig. Tap ar hwnna. Na fe? A i fi wedi agor y golygydd, Adobe Express, na fe, wedi agor. Dwi ddim eisiau'r templedi yma, dwi'n mynd i gael panel ochr na i lawr, a nawr dwi'n moyn chwilio am gefndir. Felly, i ddod o hyd i gefndir, mae eisiau fi fynd i'r elfennau ar y chwith, ac ar y top, sgrolio ar draws, mwyn dod o hyd i'r cefndiroedd. Na fe? Nawr, fan hyn nawr, allai roi mewn, allan ni chwilio am rhywbeth fel electricity. Mae yna bethau diddorol yn dod lan yn hyn. Dwi'n mynd i drial wneud e'n wahanol ar yr iPad ac ar y porwr. Wneud y ddoi ddyluniad yn wahanol. Sa'i moyn yn rhywbeth rhy brysur fan hyn, rhywbeth a gormod o fanylion, achos wrth gwrs, chi'n modd, fi'n mynd i fod rhoi pethau o flan hwn. Felly, os byddwn ni'n mynd am rhywbeth prysur iawn, wedyn, mae'n gallu bod anodd i bobl i ddarllen a gweld yn delweddau ni. Rhywbeth fel yna'n cool, yn dweud? Licio hwnna. Os rhywbeth arall? Na, dwi'n meddwl bod fi'n mynd i stico gyda hwnna. Ydw. Roed, a wedyn lan ar y cornel top ochr chwith, dewch i ni gael ailenwi y project, ailenwi'r ffeil te. Yma ni. Yna ni. A dwi'n mynd i enwi hwn yn ffeithlyn ynni 25. A fe? Gret. Right. Nôl i'r porwr te i ni gael symud ymlaen i'r cam nesaf. Iawn, dyma ni. Ni nôl ar y porwr. Iawn. A beth sydd yn dod nesaf te? Wel, nesaf, mae eisiau ni gael, teitl. Iawn? Felly draw ar y dudalen heriau, beth am i ni gael teitl rhywbeth fel 4 syniad mwyn arbed ynni. 4 syniad arbed ynni. Iawn? Felly, dwi'n mynd i fynd i'r testyn ar yr ochr chwith. Testyn, fan hyn. A dwi'n mynd i ychwanegu testyn. A dwi'n mynd i deipio 4 syniad arbed ynni. Iawn, 4 syniad arbed ynni. Nawr, dwi'n mynd i ddefnyddio cynllun testyn dynamig. Felly draw ar y chwith fan hyn, fe welwch chi'r botwm cynlluniau testyn, a dwi'n mynd i ddewis yn cyntaf fan hyn.
A mae cynllun testyn dynamig yn troi yn testyn ni yn brif lythrennau sydd hefyd yn graddio i lenwi'r maes nesaf. Felly mae e'n mynd i newid maint y ffont mwyn llenwi'r bocs. Iawn? Felly pan i chi'n llusgo, chi'n gweld, pan i chi'n llusgo'ch blwch testyn lawr, a'i wneud yn dalach neu'n hirach, mae e'n gwthio'r geiriau i wahanol linellau ac yn newid maint ffont pob llinell fel bod ni'n llenwi y bocs. Iawn, dwi'n mynd i wneud e fel yna. 4 syniad a wedyn arbed ynni ar y linell o ddidano. Nawr de, ffont. Dwi'n mynd hoff o'r ffont yma, felly dewch ni gael mynd draw i'r ffontiau a argymhellir. Clicio gweld y cyfan, sgrolio lawr, reit de, fi moyn ffont egniol. Mae'r ail un ni'n egniol, fi'n licio hwnna, ydw. Sgrolio lawr, chi'ch chi weld dangos mwy. Chi'n gwybod beth, dwi'n meddwl bod fi wedi dewis yr un dwi'n licio yn barod. Ydw, fi'n hapus dy'r un sydd â fi, yr ail un fyna. Wedyn, allwch chi fynd nôl a gweld beth yw enw fe, enw'r ffont na yw Reros. A mae'n wahanol, mae quadratic a rectangular i gael hefyd, sy'n ddiddorol. Beth yw'r gwahaniaeth rhwng reina te, dych chi'n gael gweld? Dim lot o gwbl yw'r ateb i hwnna. Braidd ddim. Right, nawr te, dwi nawr yn mynd i ychwanegu siap cefndirol i'r teitl yma. Felly, eto, gyda'r testyn wedi ddewis, sgrolio lawr a welwch chi siap lawr fan hyn. Clic ar hwnna, a chi'n gweld mae wedi ychwanegu siap i fi. A fi'n hapus dy'r siap sydd â fi. Mae yna siapau eraill i gael, chi'ch chi sgrolio, dewis gwahanol siapiau. Ond dwi'n hapus dy fe, dwi'n mynd i wneud e'n fwy gan glicio fan hyn, maint y siap, llusgo hwnna i fyny. Ie, na fe, reit lan felly. O ie, na fe, fi'n licio hwnna. A wedyn, lliw y siap, allwch chi newid lliw y siap wrth glicio fan hyn le mae'n dweud llenwi'r siap. A wedyn, mwy o liwiau fan hyn, a gewch chi yr holl ddewis lliwiau yma fan hyn. Felly, allwch chi fynd am liws tebyg i rhywbeth da chi'n barod ar y dyluniad, fel hyn. Neu allwch chi fynd am liw sydd ddim gyda chi'n barod, rhywbeth hollol wahanol. Liw oren, liw air, felly. Ie, mae'r oren na'n neis, yn dweud, oren gol yna. Na beth fi'n mynd i ddefnyddio fan hyn, yw hwnna. Gret, allwch chi newid lliw y testyn os ych chi eisiau hefyd, gan fynd i liw y llenwi fan hyn, ond fi'n eitha hapus o'r dina yn erbyn yr oren gyda'r cefndir, dwi'n meddwl bod lliwiau yna yn gweithio yn neis iawn gyda'i gilydd. Reit, dewch chi ni gael neidio draw i'r iPad i gael dala fyny gyda ble ni wedi cyrraedd ar y porwr. Reit, dyma ni ar yr iPad, felly beth ni'n neud yw ychwanegu testyn. Felly, os ych chi'n cofio i ychwanegu testyn, drawr y chwith, dwi'n tapio ar testyn. A lan o'r top, mae yna fotwm glas sydd yn dweud ychwanegwch eich testyn. Tap i hwnna. A dyma y blwch testyn. 4 syniad arbed ynni. 4 syniad arbed ynni. Iawn, na fe. As unwaith to, dwi'n mynd i fynd i'r cynlluniau testyn, hwnna yn y canol ar y chwith, chi'n gweld, fan hyn. A dwi'n dewis yr cyntaf, sef cynllun testyn dynamig. Na fe. A gyda hwnna nawr allai ddefnyddio'r ddolen ochr yma. A just gwthio a llusgo pethau o amgylch. Mae'r llunellau pinc yn helpu fi gadw y blwch testyn yma yng nghanol y papur, na fe. A dwi'n mynd i fynd nawr i ddewis ffont. Felly, ffontiau argymhellir, gweld y cyfan. A dwi eisiau rhywbeth sy'n edrych yn egniol. Teitl, cryf, hawdd i'w ddarllen, sy'n edrych yn egniol. Nawr, pa un a, ia. Hwna, fi'n licio hwnna. A dwi'n mynd i roi siap i hwn nawr, os chi'n cofio, tap ar y text, tap ar y testyn, sgrolio lawr, a dwi'n mynd i ychwanegu dyma ni siap. Nes i gynyddu maint y siap, na fe, droi yn rhyw floc mawr yn gros y canol, fi'n hoffi hwnna, a wedyn nes i newid lliw'r llenwad fan hyn. Nawr te. Fi'n licio'r glas, a fi'n licio'r, mae'r
porffor golau mae'r pink yn gweithio neis gyda'r cefndir yma hefyd. Ydy, fi'n mynd i am y lliw. Ydw, hwnna, y porffor golau yna. Dyna ni. Iawn, a ni wedi cyrraedd yr un man nawr te ar yr iPad, felly nôl â ni i'r porwr ar gyfer y cam nesaf. Reit. Wel, mae'n amser i ni ddod mewn nawr te a'n syniadau ni ar gyfer arbed Ynni. Iawn, felly beth i fi mynd i wneud yw dod draw i'r dudalen heriau a dwi'n mynd i gopio yr un cyntaf yma. Control C. Iawn. Nawr, os ydych chi syniad eich hunan, mae croeso i chi deipio eich syniad chi i fewn. Ond dyma fy syniad cyntaf i diffoddwch ddyfeisiau fampur os nad ydych yn ei defnyddio. Nôl draw fi, a dwi'n mynd i greu blwch testyn newydd. Felly, yr un broses eto, testyn ar y chwith, botwm glas ar top, ychwanegwch eich testyn. Na ni. Chi'n gweld mae e wedi defnyddio'r un ffont, felly os oes ffont â chi yn eich teitl sydd yn gweithio dda ar gyfer yr testyn yma, yna defnyddiwch e. Os na, falle bydd eisiau chi ddewis ffont gwahanol ar y chwith. Right, wel mae 4 yr ein gyda fi, felly chi'n gwybod beth, 1, 2, 3, dwi'n meddwl bod maint y ffont yna mynd i fod yn iawn fel mae e. Nawr, dwi'n mynd i roi e fel yna, a dwi'n gadael bwlch ar y chwith, achos ni'n mynd i fod yn rhoi eiconau ar y chwith fan hyn. Iawn, felly dwi'n gadael lle ar y chwith ar gyfer eiconau, felly dwi'n meddwl bod y testyn yn iawn fel yna. Nawr, allech chi fod yn rhoi siap eto fan hyn. Iawn, a allwch chi gynyddu maint y siap eto os chi eisiau, neu chi bod beth ar gyfer hwn, dwi'n licio bod e chydig yn llai, bod y siap yn llai. Rhywbeth fel yna. Ie, mae hwnna'n edrych yn gret. Dwi'n licio hwnna. Right, felly beth dwi'n mynd i roi fan hyn te ar y chwith? Wel, dewch i ni gael mynd i chwilio am eiconau. Eiconau. Right, mae'r eiconau i'w canfod yn yr elfennau. Felly draw ar y chwith, i ni'n mynd i glicio ar y botwm sy'n dweud elfennau. A lan ar y top yn yr elfennau, dwi'n mynd i sgrolio ar draws tan bod fi'n dod i reit i ddiwedd y restr a dewis eiconau. A fan hyn, beth am chwilio am y gair vampire yn Saesneg? Iawn. A dwi'n meddwl bod eicon sydd wedi lliwio i fewn yn mynd i fod yn well fi. Chi'n gweld, gyda rhain, maen nhw gyd yn ddi a gwyn, ond mae rai ohonyn nhw yn amlinell ddi, outline di, a mae'r canol wedyn yn wag. Iawn? Ond dwi'n meddwl gyda'r cefndir prysur yma sydd gyda fi, bod rai sydd wedi lliwio mewn yn mynd i fod yn well. Iawn? Felly mae lot o eiconau bach digon hwylus ar gyfer vampir gyda ni. Felly dwi'n mynd i ddewis un o'r rhain. Mae'n edrych yn eitha cyfeillgar. Mewn a fe, a dwi'n mynd i osod hwnna wedyn fel eicon drws nesa i'r syniad cyntaf yna. Nawr, chi'n gweld y linell binc yn helpu fi gael hwnna'n union hanner ffordd i lawr y blwch testyn. Mae hwnna'n helpu fi gadw popeth wedi leino lan. Mae'r D yn gweithio dda ar y cefndir sydd fi. Nawr, os mae cefndir chi'n fwy tywyll, falle bydd eisiau chi newid lliw o'ch eicon. Mae hwnna'n hawdd i wneud, jyst clicio ar yr eicon, lan ar y chwith, a dewis lliw gwahanol. Pa liw? Wel, gallech chi ddewis, os mae D yn rhy dywyll, allech chi wrth gwrs jyst dewis gwyn, neu allech chi falle dewis yr un lliw sydd â chi fel cefndir i'ch testyn, neu liw sydd â chi rhywle ar y dyluniad yn barod. Right, wel, unwaith chi'n gwneud un o'r reina, mae'r broses na mynd i fod yr un peth, yn dweud. Dwi'n mynd i ddyblygu hwn nawr, y blwch testyn yma, 3 dot, dyblygu, a dyna'r ail syniad, 3 dot, dyblygu, trydydd, 3 dot, dyblygu, pedwerydd, a just, na fe, gweithiwch ar gael eich bylchau, a chi'n gweld mae Express, mae'r llinellau pink yn dangos i fi bod o bwlch fyna nawr yn hafal rhwng bob un o'r blychau testyn na. Right, mae eisiau fi fynd draw i'r iPad, beth bynnag, iawn, ond
os ych chi'n barod i symud ymlaen, unwaith chi wedi dyblygu eich testyn, y gys eisiau chi'n neud, ni'n newid y testyn ym mhob bocs yn dy fe. Iawn, newid y testyn, copio, glido testyn newydd, neu teipo syniad newydd mewn i bob un o'r 3 bocs newydd nas da chi. Dwi'n newydd siarad i fewn i'r microffon mewn fyna. Os nad ydych yn sitting with moody bob defnyddio. Right, iawn. Draw i'r iPad dwi'n meddwl i gael dal lan. Dyma ni. Right, felly dwi'n ychwanegu blwch testyn newydd. Testyn, ychwanegwch i'ch testyn. Dyma fe. Right, fi'n ni neidio draw nawr. Dwi wedi agor y dudalen heriau ar app Chrome ar yr iPad. Felly bod chi wedi defnyddio Safari, dwi'n gwneud gwahaniaeth pa app ych chi wedi defnyddio. A nawr dwi'n dala mis i lawr ac yn llusgo dros yr un cyntaf. Nawr, mae dewis, fel chi'n chi gweld, mae'r iPad yn gallu bod bach yn lletwydd weithiau o ran dewis testyn. Chi'n chi gweld bod fi yn cael tipyn bach o drafferth, na fe, fi wedi gael e. Felly, weithiau ar iPad, mae'n haws i just teipo fe mewn o bod yn onest. Ond dyma ni, fi wedi llwyddo i gael e. Tap nawr, copy. Nôl draw i Express. Nawr, chi'n gweld y bysellfwrdd. Y bysellfwrdd ar agor dy fi. Fan hyn, nawr, i glido hwnna mewn, mae cwbl o wahanol ffyrdd allai chi'n neud, ond y ffordd rwyddau i wneud yw pan mae'r bysellfwrdd ar agor dy chi, fel mae yda fi nawr. Fan hyn, chi'n gweld ar top y bysellfwrdd ar y chwith, mae yna sisiwrn, a mae yna bapur, a wedyn y trydydd eicon ar draws yw clipfwrdd D a darn o bapur. Dwi'n mynd i tapio ar hwnna, a mae hwnna jyst yn glido'r testyn a mewn i fi. Iawn? Right. Dyna'r blwch testyn wedi wneud. Da i lawr a hwnna, a fi'n mynd i unwaith to mynd i ychwanegu siap. Na fe. Dwi eisiau'r lliw na i fod yr un lliw felly bys da fi lan ar y top, felly na i ddewis hwnna. Hyfryd. A'i lawr, chi'n gofio, nes i fynd lawr a maint y siap y tro yma. Triwch chi wahanol bethau. Lle chi fynd ar siap yn fawr i droi i fewn i bloc. Ne, dwi'n eitha licio'r effaith yna o jyst yr stribedi lliw tu ôl i'r testyn. Newch chi beth i chi meddwl sy'n gweithio orau eich dyluniad chi. Iawn, na fe, mae hwnna'n yn gadael digon o le i'r eicon. Chi'n ddod draw chydig. Felly, dewch chi fi gael roi'r eicon na i fewn. Nawr, sa'n meddwl bod eicon D yn mynd i weithio fan hyn, ydw e? Achos mae'r cefndir yn eitha tywyll. Felly, dwi'n meddwl felly bydd angen i fi gael eicon gwyn, neu hyd yn oed eicon yn y lliw porffor piws golau yna. Dewch ni gael gweld. Elfennau, dwi'n sgrolio draw i eiconau, dwi'n chwilio am vampire. Na ni. I am yn gwahanol trwy'n beth am y gwefusau a dannedd yma. Right, felly, fel llwch chi weld, mae hwnna draw fan hyn yn rhy dywyll. Mae'n rhy dywyll. Felly, beth newn ni drial? Trio ni'r gwyn yn gyntaf. Ydy, mae'r gwyn yn gweithio, a mae yna wyn yn y cefndir, a mae'n gweithio eitha neis gyda hwnna. Dych chi jyst trial yn y lliw porffor yna hefyd. Fi yn licio hwnna hefyd. Mae hwnna'n gweithio neis, yn dweud, yn y porffor. Dwi'n meddwl bod y gwyn... Ydy, mae'r gwyn jyst yma bach yn gliriach, felly fi yn mynd i fynd am y gwyn. A dwi'n mynd i symud y testyn draw yma bach i roi mwy o le i'r eicon. Na fe, chi'n gweld eto, mae'r llunellau pinc na yn helpu fi gadw popeth wedi leino lan. Wel, nesa, 3 dot ar y testyn, dyblygu. Lawr a fe. Lawr a fe. 3 dot, dyblygu. Lawr a fe. A chi'n gweld, mae Express yn dangos i fi pan mae'r bwlch rhwng bob brawddeg yr un peth. Gret. Wel, mae'n mynd yn dda yma. Dewch i ni gael mynd nôl draw i y porwr i ni gael ychwanegu yr eiconau nesaf. A'r brawddegau wrth gwrs. Felly, dewch i ni, ar un nesaf, trowch y dŵr i ffwrdd os nad ys ei angen. Copy. Right. A wedyn dwi'n mynd i lido hwnna mewn. Control V. Gret. Os chi moyn gwthio hwnna lawr fel bod e ar 2 linell, just cydiwch yn y ddolen hir yma. Llusgo fe dro, chi'n gweld? A wedyn mae hwnna'n mynd i wthio eich testyn ar 9 linellau eraill.
Na fe, dwi'n meddwl bod e'n neis. Os oes un ohonyn nhw'n ddwy linell, licen ni bod pob un ohonyn nhw yn ddwy linell. Neu bod fi'n ffasi na, dy byd cofiwch. O, sa'n gweld hwn yn mynd ar ddwy linell, mae hwn yn rifer i fod ar ddwy linell. Felly, mae'n nghynllun ni wedi mynd yn ffradach. Ni'n gweld. Glido hwnna mewn. Ond i bai bod fi'n gorfodi fe, fel hyn. Ie, chi'n beth, dwi yn mynd i orfodi fe. A fi'n gwybod bod na le fyna i y-beic, ond dwi jyst yn licio bod pob un o'r ein yn ddwy linell. Iawn, os mae un yn, maen nhw gyd yn. Alright, ar un o lawr mae hwn yn ddwy linell beth bynnag. Copi o hwnna. Iawn, a wedyn mewn dewis hwn, Control V, felly Control C i neu copi, Control V i lido fe, i wneud paste. Right, mae eisiau eiconau yn y fi nawr i fynd gyda'r syniadau arbed ynni yma. Felly, yr un nesaf yma yw trwch dŵr i ffwrdd, felly yn yr eiconau beth am chwilio am rhywbeth fel tap. O, gret, dyma ni. Pa un? Eto fi'n mynd i fynd am rai sydd wedi lliwo mewn, iawn? Nid y rai gwag yma. Os ych chi moyn yn hoffi rai gwag, ewch amdani, ond just byddwn ni'n cadw at yr un math wedyn. Os ych chi'n neud yr cyntaf yn un gwag, yna dywyswch chi'n gwag bob tro. Right, a nawr dwi just yn defnyddio'r llinellau pink eto i wneud siŵr bod yr eicon wedi leino lan yn daclus gyda'r testyn a gyda'r eicon uwch ben. Right, gadewch y car adre ac ewch ar y beic. Iawn, wel, a'i chwilio am bike. Yna ni. Beth am hwnna? Lico hwnna, ie. Nawr dem, rhyw reswm, mae wedi dewis lliw gwahanol. Mae wedi dewis llwyd. Felly dwi'n mynd i fynd i'r llenwad, newid yna nôl i fod yn ddi. Rhyfedd. Dwi'n fel arfer wneud, mae fel arfer yn cadw at yr un lliw bob tro. Right. A to, dwi'n defnyddio, na ni, y llinellau, a mae hwnna wedi leino lan. Nawr, allech chi newid i maint nhw wrth gwrs gan ddefnyddio'r dolenni cornel yma, ond dwi'n meddwl bod y meintiau'n iawn fel maen nhw'n cyrraedd fel mae'n digwydd. Rhaid, diffoddwch y gres gyda'r nos, rydyn ni'n cysgu'n well mewn ystafell oer. Nawr te, beth am jyst chwilio am rhywbeth fel sleep? Sleep. Dwi'n moyn i'n dyma ni hwnna. Neu, fi yn licio yr seren, y lleiad gyda'r ser yma hefyd. Neu'r eicon cwsg. Ie, dwi'n mynd i fynd am hwnna, fi yn licio. Na, mae hwnna'n rhy fawr yn dweud. Felly, dewch i ni gael, beth lle i wneud, yw just rhoi fe drws nesau un o'r eiconau eraill, a just, chymod, ailfeintio fe fel bod e tu ar un taldra. A nawr dyma ni, dwi eto yn moyn bod hwnna yng nghanol yr un uwch ben. Llinellau pink, na fe, yn helpu fel yna. Iawn. Wel, fi'n hapus iawn o hwnna. Dwi'n meddwl bod yr eiconau wir yn helpu gyda neges y syniadau arbed amser. A mae un y vampir yn arbennig yn eitha doniol, yn dweud. A bydd pobl yn gweld hwnna, fi'n meddwl pan bod llun dy fe o Dracula, pan ni'n sôn am arbed ynni, rhyfedd, felly mwyn am ni dynnu sylw at y dyluniad. Iawn, right, mae eisiau fi wneud hwnna nawr te ar yr iPad. Felly digon o amser i chi i ychwanegu chi eiconau ac i ddala lan. Digon amser. Iawn, i draw o fi i'r iPad nawr te i gael wneud yr un peth. O, mae rhaid fi gopio glido'r testyn. Hwna'n mynd i fod yn job yn un nawr yn dweud. Right, trowch y dŵr. Felly, dal y bus i lawr. O, na fe, mae'n bihafio nawr. Tap ar y text. Tap ar y testyn. Copi, iawn, na fe. Felly dwi wedi copio'r frawddeg na, swapo'r app nôl draw i Express, a dwi'n gweithio ar yr ail flwch test yma fan hyn. Felly na i wneud hwnna, a wedyn allai ddefnyddio, na ni, tapo dwywaith mewn yn y blwch testyn, defnyddio'r dolenni glas na wedyn, ddewis popeth. Iawn? Neu, wrth gwrs, allech chi ddefnyddio backspace ar eich bysecfwrdd i ddileu y testyn i gyd, ond mae'n gyflymach os allwch chi. Just dewis y testyn, a wedyn glido. Chi'n cofio fan hyn, drws nesau fi fan hyn, yr eicon bach y clipfwrdd fan hyn. Clicio ar hwnna,
wedi wneud. O, nawr te, mae angen i ni dyma ni, i ddefnyddio'r ddolen, ydy fi chi dangos eich chi fyna? Na, rhaid fi ddod mas. Right. Y ddolen hir nawr, ochr dde y blwch testyn, i just wthio na fe y geiriau yna lawr i'r linell nesaf. Mae'r dolenni hir yn newid sharp y box, felly'n gwthio pethau linellau gwahanol. Mae'r dolenni cornel, y rai round, yn newid maint y box a maint y testyn. Iawn? Felly fi'n osgoi defnyddio hwnna, neu bydd pob un o'r brawddegau yma a maint ffont gwahanol. A pan ni'n gweld ffeithlyn fel hyn, ni'n licio gweld, mae'n llyged ni'n hoffi gweld ffontiau gyda maint cyson, bod ni'n cadw'r un maint ffontiau gymaint a ni'n gallu. Right, beth yw'r brawddeg nesaf? Draw a fi i'r dudalen heriau. Bus lawr, copi. Gadewch y car adre ac ewch ar y beic. Gret. Tap ar y glas, copi. Nôl i Express. Dewis y blwch testyn yma. Tap, tap mewn yna. Tap, tap eto. Na fe, a nawr, allai symud y dolenni glas yma i ddewis y cyfan. A wedyn ar y bysellfwrdd, draw'r ochr chwith, eicon glido, a mae hwnna wedi wneud. Dwi'n mynd i gydio yn y ddolen ochr, just i wthio hwnna i ddwy linell. Nôl o fi. Yr un ola te, llusgo dro... Can ni off. O'n i'n meddwl bod pethau'n mynd yn rhy dda. Na fe, oce, mae wedi gweithio. Llusgo dros y testyn, tap, copi. Nôl o draw i'r app Express, dewis y blwch testyn gwaelod, tap, tap, a to, tap, tap ar unrhyw air. Na fe, a wedyn mae'n rhoi'r dolenni glas na i fi. Symud rhain a'i ddewis y cyfan, glido, gret, a mae hwnna'n ffito ar ddwy linell yn hyfryd. Right, eiconau nesaf te. Trowch y dŵr i ffwrdd os nad ys angen, felly hwn yw'r tap. Elfennau, eiconau, a na i chwilio fan hyn am tap. Gret, a dwi eisiau rhywun yn dawnsio tap. Ai am hwn. Na fe. O, mae wedi rhoi ei fi'n win. Mae wedi cofio bod fi wedi troi'r un ola i fod yn win, felly mae wedi rhoi fe i fi yn win. Diolch Express. Mae hwnna'n help mawr. Right, lleihau maint yr eicon yna nawr, a'i osod na fe, yn ganolog. Fi'n licio bod yr llunellau gwynna yn y cefndir yn toddi mewn i'r eiconau yma. Mae hwnna'n ddewis i fi wedi wneud, achos fi'n licio bod y lliwiau yna yn toddi mewn iddi gilydd. Felly, mae rhaid i chi ddewis y lliwiau chi i weld beth sy'n gweithio gyda y cefndir i chi wedi dewis, y lliwiau i chi wedi dewis ac yn y blaen. Iawn, pan i chi'n neud hwn, chi'n gofod wneud dewisiadau dylunio. Pidwch a just wneud o wel, oedd mae rhaid i'n neud e'n wyn, felly fi'n neud e'n wyn, ond sa'n gallu gweld yn rhywbeth. Mae rhaid i chi i wneud y dewisiadau doeth ar gyfer beth sy'n gweddu i'ch dyluniad chi orau. Right, gadewch y car adre, gewch ar y beic. Iawn, na i chwilio nawr te am cycling. Pryd nes i chwilio am bike drwytha, felly ydy hwn yn mynd i roi gwahanol i fi? O, ydy mae e, chydig bach yn wahanol. O, cool, fel gyrun yma. Yr beic yma mynd yn gyflym. Na ni. Sneb arno fe, cofiwch. Sa'n bod fel mae'n symud, ond mae'n mynd yn gyflym. Right, a'i ganoli fe fel na. Gret. A wedyn yr un ola yw sleep. Felly tro diwetha es i am yr lleiad. Tro hyn felly na i fynd am rhywun yn cysgu mewn gwely. Na fe. Na fe, ar tro yma, mae wedi dod mewn a bob un o'r eiconau yma yn wyn. Dwi ddim wedi yn hollol ar hap newydd y lliw i fod yn llwyd hanner ffordd trwyddo. Sa'n quite yn siŵr pam nath e hwnna ar y porwr, just nawr. Nawr, falle sylwi hefyd bod darnau o'r eiconau yn crasio mewn iddi gilydd gyda fi. Iawn, eto, mae hwnna'n ddewis dwi wedi wneud. Dwi'n eitha licio bod y dŵr o'r tap yn gorgyffwrdd gyda'r beic. A dwi'n eitha licio bod y Zeds cysgu, y person sydd yn y gwely, hefyd yn cripo lan arno'r beic. Felly, os mae pethau fel antigwydd,
mae'n iawn os ych chi'n neud e'r bwrpas, os dod yna'ch bwriad chi, mae hwnna'n iawn. Iawn, ond draw ar yr porwr, gyda'r dyluniad sydd da fi ar y porwr, o'n i'n meddwl bod e'n well bod yr eiconau ar wahân gyda bwlch rhwng bob un. Iawn, felly, chi'n gweld bod y ddoi ddyluniad y fi ar y porwr yr iPad, mae yna ddewisiadau gwahanol yn cael ei wneud. A mae lot o hwnna yn deillio o beth yw'r cefndir sydd da fi. Iawn, mae lot o'r dewisiadau dwi'n wneud yn cael ei dylanwadu arno gyda'r cefndir dwi wedi ddewis. Reit, iawn. Nôl â fi i'r porwr te, achos ni wedi just y bod, ni wedi dal lan. Reit, nawr, ni wedi wneud y gwaith caled i gyd nawr, felly beth sydd yn ei ar ôl i wneud nawr, ni wedi wneud rhyw fath o siart coryn ar y darn ucha fan hyn. Iawn, felly dewch i ni gael ychwanegu testyn eto. Iawn, a'r testyn trwy hyn yw wythnos arbed ynni 2025. Felly rhywun i glicio ar testyn. Ychwanegwch eich testyn. Dyma ni, a mae'n rhoi ei fi yn y ffont cywir. A dwi'n mynd i roi wythnos, wythnos arbed ynni 2025. Right. Iawn. Nawr, beth am i ni roi hwnna eto ar gynllun testyn dynamig. Iawn, gred. A nawr dwi'n mynd i wthio pethau rownd. Dwi'n meddwl bod nhw'n weddol sgwar, felly, gewch chi ddim yn fe'n hollol sgwar, mae'n mynd i fod yn betrial tal neu'n betrial llydan, ond fi eisiau bod e'n weddol sgwar. Nawr, allwch chi hefyd orfodi pethau i symud llinell wrth glicio mewn a defnyddio return, bottom return, os ych chi eisiau. Iawn? Felly, os dwi eisiau gorfodi'r 2025 na i fod ar y gwaelod, dyna ni, allai wneud hynny gyda'r bysellfwrdd hefyd. Right. Mae hwnna'n gweithio neis fel yna, a dwi eisiau bod tua hanner ffordd rhwng top y dudalen a'r blwch testyn yma. Felly, tua fanna. Nawr, dwi'n mynd i roi cylch tu ôl i hwn. Nawr, dwi'n mynd i roi cylch yn gefndir iddo fe. Llwch chi wneud hynny'n rwydd wrth ddod draw i'r chwith. A chi'n cofio ni'n ychwanegu siap? Wel, llwch chi'n fynd i siap eto. A dewis, chi'n gweld, mae cylch fan hyn. Cylch. Na fe. Wythnos arbed ynni 2025. Cool. Right. Nawr, beth i fi'n ei wneud nawr? Wel, chymod beth, a i draw i'r iPad i wneud hwnna nawr te. Iawn, felly, ychwanegu blwch testyn newydd. Teipo wythnos arbed ynni 2025 i fewn. Roi'r cynllun testyn yn un dynamig, a wedyn cael ei fod yn siap sy'n mynd i ffitio mewn cylch. Chi gweld nawr pam o'n i moyn ei fod yn sgwar, achos mae sgwar yn ffitio mewn cylch yn well na rhywbeth trial yn dweud. Iawn? Felly, draw i'r iPad i gael wneud hwnna, achos oedd cwpl bach o gamau fyna, ynddo fe. Right, felly, lan o fi, testyn, ychwanegwch eich testyn, a teipio wythnos arbed ynni 2025. Iawn. Cuddio y bysellfwrdd. Cynllun testyn dynamig. A nawr i fi yn gwthio pethau o amgylch. Oops. Na fe. Iawn. Sa'n mynd i ar yr iPad fan hyn, dwi ddim yn mynd i wthio'r 2025 lawr. Sym rhaid i chi wneud hwnna. Mae'n gam bach ychwanegol os ych chi eisiau. Wneith hwn ffitio mewn cylch yn iawn. Chi lawr o fi nawr te ar yr ochr chwith i siap. Gret. Chi gweld fyna mae'r siap cylch gyda chi. Just o dan hanner ffordd lawr y sgrin ar y chwith. Tap ar hwnna. Gret. Ond mae'r lliw yn anghywir. Felly nôl mewn. Chi'n gweld ar y chwith fan hyn. Chi'n gweld le mae'n dweud sylfaenol ar y top. Chi'n gweld y siap cylch. Tap nawr te. Allai newid llenwad y siap na nawr i fod yr un hyfryd a gweddill i'r siapes da fi ar y dyluniad. Allai newid maint y cylch os dwi eisiau, ond chymod beth oedd e'n iawn fel oedd e. Right, iawn. Draw i'r porwr, achos wedi bron iawn ar dod i ben. Beth ni'n mynd i wneud nawr yw ni'n mynd i ail ddefnyddio'r eiconau sydd â ni.
Ail ddefnyddio'r eiconau, a roi nhw mewn cylchoedd i ddangos ein syniadau ni ar gyfer arbed Ynni. Iawn? Felly ni'n mynd i gael rhyw siart coryn o amgylch hwn, map meddwl o amgylch hwn, gyda'r 4 syniad yma, just y 4 eicon. Right, felly be fi'n ei wneud? Wel, yn gynta i fi moyn cylch, iawn, yn yr lliw yma. Felly yna i draw i'r elfennau, a dwi tro hyn eisiau'r siapiau, a dwi eisiau cylch. Nawr, allech chi fynd am gylch solid fel hyn, neu allech chi fynd am gylch gyda llenwad. Dych chi'n cael trial cylch a llenwad felly, dyma ni. Right. Nawr te, beth dwi eisiau fel lliwiau'r cylch yma? Dwi'n newid y maint yn gyntaf i fod yn fwy tebyg i'r un yma. Ys dim rhaid bod e'n union yr un beth, ond bod e'n fwy tebyg. Right. Nawr, lliw y llenwad. Dwi'n mynd i fynd am lenwad gwyn. Ia. A wedyn yr amlin, ac y border, dwi eisiau hwnna i fod yn y lliw air yma, sydd da fi. Gret. A chi'n meddwl beth, dwi eisiau bod trwch y border llawer yn fwy trwchus, rhywbeth fel hyn. Na fe. Chi'n gweld fi'n llusgo trwch y border a mae'n newid e draw fan hyn. Cool. Right. Mae hwnna'n edrych yn gret. Felly dwi'n mynd i ddyblygu hwnna. Mae angen 4 o'r ein arna. Dyblygu. A nawr te, mae lan i chi nawr beth ych chi moyn neud o ran eich dyluniad chi, ond dwi eitha licio bod siart coryn, neu map meddwl, bod y darnau chydig bach ar hap. Chi'n gweld? Yn hytrach na bod dwi ddim yn mynd i ddefnyddio'r llinellau pinc a bod popeth wedi leino lan yn berffaith, fel hyn. Iawn? Dwi'n mynd i gael falle un o'r cylchodd ma lawr fan hyn, yn gorgyffwrdd gyda'r blwch testyn yma. Un yn eitha agos i'r canol. Hwn falle yn agos fan hyn, a hwn falle yn bellach draw. Fi eitha lico bod pethau'n edrych bach yn wyllt yma. Ie, fi'n credu bod e'n edrych yn cool fel yna. Iawn? Os oes wyllt chi bod popeth yn ei leino lan yn daclus, yna croeso chi wneud hynny. Right, fi'n wneud hwnna ar y right bar, achos oedd hwnna yn gam bach eitha cymleth. Iawn. Felly, elfennau, siapiau, a dwi'n moyn y cylch yma, ca fe. Draw y fe, llenwad gwyn, a'r amlin, neu y border yn yr porffor sydd â fi. Hwnna'n un anghywir, lliw anghywir. Lawr, hwnna, please. A trwch y border i fyny, a fe, a nawr beth am ail feintio, a dyma fi'n dyblygu hwn ar te, 2, 3, 4. Gret. Iawn. Right. Beth sy'n dod nesaf? Wel, mae eisiau ni gael yn eiconau i fewn yn yr swigod na. Iawn. Nawr, mae'r eiconau da ni fynd yn barod. Yr unig beth sydd eisiau ni fod yn ofalus ohono fe yw bod yr eiconau lawr yn y stac heinau yn is na yr cylchodd yma. Felly, os dwi'n dyblygu yr vampyr, dyma ni, a llusgo hwnna lan, mae'n mynd i fod, chi'n gweld, mae'n mynd i fod tu ôl i'r cylch. Felly, beth sydd eisiau chi wneud? Na llai, cliciwch ar y 3 dot, a mynd 2 i'r blaen, tynnu hwn i'r blaen, neu yn yr stac heinau draw fan hyn, allwch chi lusgo fe fan hyn, llusgo'r vampyr lan i'r top fan hyn. Iawn, beth bynnag sy'n rwydda i chi. A nawr, pan dwi'n rhoi fe ar y cylch, mae uwch ben y cylch a dwi'n ei weld e. Right, rhywbeth o'r tap, dyblygu'r tap, lan y fe, mae eisiau ni fod yn y blaen, felly 3 dot, 2 i'r blaen. Chi'n gweld, mae'r eiconau yma'n edrych yn cool iawn mewn yn y cylchoedd yma. Beic, dyblygu, lan i'r top, mae eisiau llusgo hwn, neu 3 dot 2 i'r blaen, llusgo fe i dop y stac heinau. Na ni. Beic mewn yn y cylch. Chi'n gweld y llinellau pink eto yn helpu chi gael yn union yng nghanol y cylch. Na fe.
A'r un ola te yw lleuad 3 dot dyblygu lan, a mae eisiau hwnna fod lan ar y blaen, a na fe. Right. Y cam ola de yw i gysylltu'r swigod yma gyda chanol ein map meddwl, sef hwn fan hyn. Felly, i wneud hynny, dwi'n mynd i dynnu llun siap. Dyma ni, tynnu llun siap. A dwi'n meddwl bod fi'n mynd i fynd solet, ie. A dwi'n mynd i newid lliw hwnna i fod yn yr lliw air yma hefyd. Dyma ni. A beth dwi'n neud yw, dwi'n just yn mynd i beintio llinell fel yna. Nawr, mae hwnna bach yn aniben, ond pwyrwch becso, dwi'n mynd i ddod gynyddu trwch y border yn gynta. Na fe, fel bod y trwch y border yn debyg i un yr swigen. A nawr, yn gys eisiau fi wneud yw danfon hwn i'r cefn. Iawn, lle glicio gorffen nawr. A danfon hwnna i'r cefn. 3 dot, anfon i'r cefn, neu llusgo fel lawr yn stac heina. Lle anfon i'r right i'r cefn. Na fe, chi'n gweld nawr, bod yn lle jyst gael llinell syth, dwi'n licio bod hwnna yn edrych fel bod fi wedi tynnu fe llaw. Nawr, allwch chi jyst wneud hwnna sawl gwaith, neu, os ych chi ar hast, a fi ar bach o hast, dwi'n jyst mynd i ddyblygu hwnna, a i gylch droi dyblygu, yna fe, mae'r linell yna'n edrych yn cool, fi'n licio bod e'n edrych chydig fwy organig fel bod wedi cael ei greu a llaw, achos mae wedi cael ei greu a llaw. A na ni. Right. Wel, fi'n mynd redeg tymed bach yn hwyr, felly fi'n mynd i adael lefel yna. Dwi ddim yn mynd i wneud yna'r right-bad nawr, achos chi ffrindiau sy'n right-bad, i chi wedi gallu dilyn hwnna, dwi'n siŵr o beth nes i ar y poror. Iawn, felly dyna ni wedi gorffen yn her gynta ni. Yn ei barod i fynd ymlaen i'r un nesa. Just gwirio, fi'n credu bod e-bost arall wedi dod. O na, just spam yw e. Right. I ni barod i fynd ymlaen ar un ail her. Tra bod ni'n oedi, cyn mynd i'r her nesa, cais caredig, os ych chi'n gwylio hwn ar YouTube, athrawon, ni'n gwerthfarogi yn enfawr os allech chi hoffi y fideo yma, y ffrwd fyw ar YouTube. Just clico ar y bawd i fyny nawr. I hoffi'r fideo, a hefyd, os allech chi dan ysgrifo i sianel YouTube yr Ysgol Ddigidol, bydde hwnna'n lot fawr o help. Hefyd, os ydych chi digwydd bod yn postio rhywbeth i'r cyfryngau cymdeithasol, bod chi wedi cymryd ran, yna bydde fe'n gret bod chi'n tagio fi mewn. Felly, tagiwch fi mewn at Ysgol Ddigidol, neu at Meredydd J, neu at Meredydd Jones, at Adobe for Edu hefyd, a bydd tîm Adobe yn gallu gweld e. Felly, os ydych chi'n postio rhywbeth y cyfryngau cymdeithasol, tagiwch fi mewn fel bod fi'n gallu gweld beth chi'n bod yn neud hefyd, achos fi'n joio gweld eich gwaith chi ar y cyfryngau cymdeithasol. Right, mlaen i'r her nesaf. Right, beth yw'r her nesaf? Dych chi'n cael neud o draw i'r dudalen heriau, sgrolio lawr. Nawr, i ni'n mynd i ddefnyddio'r 4 syniad eto. Felly'r 4 syniad sydd chi ar eich ffeithlyn. Defnyddiwch eich syniadau o'r her gyntaf mwyn creu fideo ar Arbed Ynni. Defnyddiwch clipiau fideo stoc. Recordiwch droslais ar gyfer pob syniad, animeiddiwch y testyn, ychwanegwch gerddoriaeth gefndirol addas. Right, nawr te. Bant a ni de. Ar Express, cliciwch ar yr eicon Express yn y cornel top, ochr chwith, mae'n mynd i fynd nôl yn un tudalen cartref. Right te. Nawr, ni'n mynd i fod yn creu fideo nawr, felly dwi'n mynd i glicio ar creu fideo. Iawn, clicio ar hwnna. Iawn. Nawr, mae da fi 4 syniad, a mae hefyd angen teitl arna i wrth gwrs. Felly mae angen i fi gael 5 golygfa i gyd. Felly'r olygfa gynta, dwi eisiau hwn i fod yn rhyw fath o olygfa 4 syniad Arbed Ynni. Yr un fath o teitl alddyn ni yn yr ffeithlyn. Felly, dewch i ni gymryd draw i'r cyfryngau, a to, fel wnaethon ni ar yr poror, ar yr her gynta,
wnaethon ni sorto'n cefndir mas yn gynta, fe. Felly, draw ar y cyfryngau, tro hyn, ni'n chwilio am, nid lluniau, ni'n mynd i chwilio am fideo. A ni'n mynd i chwilio am rhywbeth fel, beth am chwilio am energy, a na i deipio background. Nawr, pan ych chi'n chwilio gyda'r gair background, fel arfer, maen nhw'n chydig yn symlach. Dyna ni, chi'n gweld, maen nhw'n gwybod, right, background, mae'n meddwl bod e siŵr fod mae'n rhoi testyn o flaen hwn, felly newn ni gadw'r lluniau yn ddigon plaen a syml. Felly, dwi wedi chwilio am energy a background. Great. Mae hwnna'n un cool yn dwi. Fi'n licio hwnna. Ie, fi'n mynd i fynd am hwnna, dwi'n meddwl. Right, dyna ni. Fi wedi ychwanegu hwnna mewn. A fi'n hapus dy hwnna. Chi sgrolio trwyddo, cydio yn yr pen chwarae di, sgrolio trwyddo, neu clicio chwarae fan hyn i weld. Ar hyn o bryd, mae hwnna'n 20 eiliad. Chi'n gweld mae'r clip yn 20 eiliad, felly mae'r olygfa'n 20 eiliad. Fydd e ddim byd tebyg i hwnna, ond dwi'n mynd i adael yr hyd i fod am nawr. Gadael e, beth bynnag yw'r hyd, iawn, gadael e fel mae e am nawr. Right, dwi'n mynd i ychwanegu golygfa ar gyfer fy syniad cyntaf. Ychwanegu golygfa. Clic. Right, nawr te, hwn yw'r, y syniad cyntaf wrth gwrs yw'r diffoddwch y dyfeisiau vampir. Felly, na i chwilio'n gyntaf just am devices, beth gai. Iawn, mae 4,500 o wahanol fideos ar gyfer hwn. Felly, os yna rhywbeth falle ar gael, rhywbeth fel, wel, na i drial vampire devices. Na. Right, ond beth mae'n meddwl yw, pan i chi'n troi fe i ffwrdd, bod e ddim yn mynd i ffwrdd yn llawn. Mae eisiau ni droi fe ffwrdd yn y wal. Felly, beth am rhywbeth fel devices standby? Achos dyna beth mae'n cael ei alw pan i chi... dim ond 2 ganlyniad sydd ni fe na. Mae rhywun yn diffodd rhywbeth. Mae hwnna'n cool, yn dwi? Rhywun yn gwasgu botwm. Felly, allech chi wneud hwnna, neu allech chi wneud rhywbeth fel devices off. Ia, mae 88 o ganlyniadau fan hyn, felly mae hwnna, sa'n bod beth hwnna'n wneud a tyres car. Sa'n siŵr, rhywun yn peintio gwynedd, sa'n siŵr am hwnna chwaith. Ond, dyma ni, mae yna bobl yn switcho pethau ymlaen neu ffwrdd fan hyn. Felly, gallai hwnna fod yn un eitha da hefyd. Iawn? Neu just devices power. Dych chi'n gael trio hwnna, devices power. 400 o ganlyniadau. Switch off device. Na i drio hwnna. 18 o ganlyniadau. Iawn, felly, chymod, mae'r beth i chi'n chwilio amdano yn helpu chi yn fawr. Beth mae hi'n neud? Pan chi'n hofran dros fe hefyd, mae hwnna'n cool. Pan chi'n hofran dros fe, neith eich chwarae fe i chi. Iawn, gyda'ch llygoden, gyda 7 llygoden, neith eich chwarae fe i chi. Iawn, fi'n mynd i fynd am hwnna dwi'n meddwl, pan mae'n cael gliniadur, hwnna'n cool. Right, clic ar hwnna, yn ychwanegu fe mewn, mae e 9 eiliad, sy'n siŵr fod tymach yn hir, ond dwi'n gadael yna i fod am nawr. Right, yr olygfa nesaf yw beth? Trowch y dŵr i ffwrdd os nad oes ei angen. Right, ydych chi'n cael chwilio am hwnna te. Felly eto, dwi'n chwilio draw fan hyn, yn y cyfryngau fideos, a dwi'n mynd i chwilio am tap. Gret, a os yna rhywun yn troi ei ffwrdd. Oes, gret. Fi siŵr bod llwyth o fideos fan hyn le mae rhywun yn troi ei ffwrdd, troi'r tap i ffwrdd. O, mae hwnna'n un da, ynddo e? Fi licio hwnna'r shot agos nawr tap yn redeg. Dwi'n mynd i fynd am hwnna. Clic, hwnna mewn. Gret, golygfa newyddau, ychwanegu golygfa. Felly, peth cyntaf i ni'n neud yw jyst adeiladu'n golygfeydd gyda'r delweddau ni moyn. Mae eisiau 5 golygfa na chi. 1 ar gyfer y teitl, wedyn 1 i bob syniad arbed ynni sydd â chi. Rhaid, gadewch y car adre ac ewch ar y beic. Rhaid, wel, na i chwilio am cycling tro ma, de. Cycling.
Right, dwi'n mynd i gael, na fi, 1,000 syniadau. Beth am, felly, plant yn seiclo? Children, cycling. A fe? Gret. Wel, so hwnna'n edrych yn rhy saff o'r we. Paid â neud na, dal ar yn sound i'r beic ychan. Right, dyma ni, fi licio hwnna. Ni'n mynd i ddangos pobl yn gwisgo helmed, yn siŵr. Er mwyn bod yn ddiogel. Bwysig gwisgo helmed pan ni'n mynd ar y beic. O'n i'n licio hwn. Nawr, sa'n siŵr os mae'r person yn gwisgo helmed, achos o'n i'n gweld i pen nhw, ond na fe. Right, nawr te, falle dewch chi ar draws hwn, chi'n sylwi, mae rai fideos yn fwy llydan neu gilydd, felly mae wedi rhoi bwlch gwyn ar y top ar gwaelod i fi. Sa'n moyn bwlch gwyn, diolch yn fawr. Os ych chi'n cael hwnna, mae yna un botwm yn un ar y chwith, llenwi'r fideo sydd jyst yn datrys y broblem na i chi'n sydd. Iawn, felly, os ych chi'n cael y bylchau gwyn na, falch bod fi wedi gweld nhw. A mae fe da fi ar y tap hefyd, sgwylwch. Llenwi'r fideo. Os gewch chi'r bylchau gwyn na, chi'n gweld gyda'r ddau gynta, o ddim bylchau gwyn da fi, fel mae'n digwydd. Ond gyda y ddau nesa, na fe, clicio llenwi fideo a gewn ni hwnna. Ni wedi cael siwmai! Sori os ych chi wedi bod hala hwnna i'r sbel. Nawr fi'n sylwi na fe. Miss Smith, siwr i chi, Miss Smith? Bore da gan blant blwyddyn 4, ysgol Pen y Pîl. Wel, diolch i chi am eich neges, croeso mawr i chi blwyddyn 4, diolch enfawr i chi am eich neges a diolch am ymuno gyda ni ar y wers fyw bore yma. Right, diolch i chi, Miss Smith, am hala hwnna mewn. Sori os ych chi wedi ala fe sbel. Right, dwi just a cyrraedd yr olygfa ola nawr, sef hwn, diffoddwch y gres gyda'r nos, rydyn ni'n cysgu'n well mewn ystafell oer. Right, fel fi'n ni ddangos hwn. Wel, na i ychwanegu golygfa gyda, ychwanegu golygfa. A allan ni roi rhywbeth fel heating. Right, a mae yna bobl fan hyn yn troi fel awr. Con ni, hwnna'n troi fel lan. Dim troi fel awr. Felly, allech chi chwilio am heating, mae ddigon o bethau fan hyn ar gyfer hwnna. Neu, sleeping. Neu just sleep, falle. Sleeping. Dyma ni. A beth am children sleeping? Na fe, dim ar y soffa. Dyma ni. Iawn. Llewn ni am hwnna. Mae blanket na'n un da, achos mae'r stafell bach yn oerach, achos mae'n haws i gysgu pan mae'r stafell ychydig yn oerach. A am hwnna. Na fe? Mae hwnna mewn. Felly, dyna fi wedi adeiladu'r golygfeydd. Iawn? 5 golygfa. Chi gweld nhw lawr yn ar y llinell amser. 1, 2, 3, 4, 5. Nawr, mae nhw i gyd siŵr o fod yn rhy hir ar y foment, ond dwi ddim yn mynd i boeni am hwnna am nawr. Iawn? Dwi ddim yn poeni am hwnna am nawr. Achos mae eisiau i fi i recordio troslais, a bydd hwnna'n dweud wrthai pa mor hir sydd angen i'r olygfa fod. Pan byddai wedi recordio troslais, wedyn allai dorri'r olygfa nôl i hyd y troslais. Iawn, felly mae eisiau testyn yn ni. Dewch i ni gael clicio ar testyn. Iawn. A ychwanegwch eich testyn. Nawr, dyma fe fan hyn. Nawr, fi'n mynd i wneud yr un peth a nes i yn yr weithgaredd gyntaf. Dwi'n mynd i gopio'r testyn yma, copy. Nôl draw, Ctrl-V, glido fe mewn. Nawr, sa'i chi darllen hwnna, achos mae'r testyn yn ddi, a mae'r cefndir yn ddi, ond chymod beth, fi'n mynd i ychwanegu siap beth bynnag. Felly, dewch i mi gael rhoi'r siap mewn gynta. Mae hwnna'n lot o help, ynddo fe? Right, a nawr, beth am lliw y siap? Felly yna i fynd am rhywbeth fel gwyrdd golau, achos mae gwyrdd yn liw sydd yn hala ni feddwl am arbed ynni, ynddo fe? Hwn, y gwyrdd golau yma. Dwi ddim yn hoff o'r ffont, felly a i nôl a dewis ffont gwahanol. A i mewn i'r ffontiau argymhellir, gweld y cyfan, rhywbeth clir, ond mae hwnna'n ffont igniol, dwi'n meddwl. Licio hwnna. Ffont igniol, chi'n gofyn, sa'n gwybod. Right. Dalwch sawnd. Mae hwn yn y lle anghywir. Y teitl sy'n fod fan hyn. Ond hwn sy'n angen ar gyfer y olygfa gynta.
Ond pidwch becso, achos beth ni'n mynd i wneud yw, ni'n mynd i fod yn copio, dyblygu'r testyn, a copio a glido fe i bob golygfa beth bynnag. Iawn? Felly, dyma, dwi wedi gorffen na. Dwi yn mynd i gynoli'r testyn, defnyddio alunio i'r canol, na fe. A wedyn y maint, dych chi'n mynd ychydig yn fwy, rhywbeth fel na. Gret, nawr te. A dych chi'n gael jyst rhoi hwnna lan ar y top fan hyn. Right, nawr. Dim hwn fydd y testyn ar yr olygfa gyntaf yma. Fi sydd wneud camgymeriad achos mae angen teitl, syniadau, 4 syniad arbed ynni yna i fan hyn. Ond gan bod fi wedi wneud yn barod, dewch chi fi gael copio fe te. Felly 3 dot, copio. A nawr dwi'n mynd i symud ymlaen i'r ail olygfa. Clicio arno fe fan hyn yn y llinell amser. Clic. A dwi'n mynd i lido hwn mewn. Nawr, mwyn glido fe mewn, cliciwch tu fas y canfas ar y llwyd fan hyn. 3 dot, glido. Ar yr iPad, mwyn de-glicio, right click, mae eisiau chi just pwyso'n hir. Iawn? Neu allwch chi, mwyn glido, allwch chi ddefnyddio Control V hefyd. Control V ar y bysellfod. Right, great. Draw'r olygfa nesaf. Clic. A dwi'n mynd i'n yr un peth. Glido. Na i ddefnyddio'r bysellfod. Control V. Control V. Oops. Control V. Na fe. A trwy hyn, felly na i roi'r testyn lawr y gwaelod. Olygfa nesaf. Control V. Cadw ai o'n lan ar y top. Ar olygfa ola. Control V. Gwaelod. Na fe. Right, felly mae da fi'r blychau testyn nawr. Chi'n gweld ym mhob golygfa. Ond wrth gwrs mae'r testyn yn anghywir. Y reswm i fi wedi wneud hwnna yn hytrach na creu blwch testyn newydd bob tro wrth fynd testyn, ychwanegu testyn yw, byddai rhaid i chi ychwanegu'r siap, dewis y lliw, bob tro. Iawn? Felly, fi wedi wneud yna unwaith a copio glido, meddwl bod fi'n arbed gwaith i'r hynna'n yn ychwanegu siap bob tro. Right, dewch chi'n un ateb, just mynd trwy'r golygfeydd yn newid y testyn i beth i ni moyn fe fod. Felly'r olygfa gyntaf, eisiau fi newid hwn i ddweud 4 syniad arbed ynni. 4 syniad arbed ynni. Iawn? A beth am ddefnyddio'r cynllun testyn dynamig eto felly? Fan hyn, gamau hwn yw'r slaid gyntaf. Mae hwnna'n gret. Fi'n licio hwnna. Na i roi fe reit yng nghanol y sleid. Gret. Iawn. Felly mae da fi hwnna yn yr olygfa gyntaf. 4 syniad arbed ynni. Mlaen i'r olygfa nesaf. Mae'r testyn yma'n gywir beth bynnag. Hwn yw'r testyn diffoddwch ddyfeisiau fampur os nad ydych yn ei defnyddio. Right, mlaen i'r olygfa nesaf. Right, nawr, mae eisiau fi newid y testyn yma. Felly, na i fi nôl, trowch y dŵr i ffwrdd os nad oes ei angen. Copy, Control C, draw, clicio mewn i'r blwch testyn, dewis y cyfan, Control V, glido. Great. Na fe. Gwthio fe. Wel, jyst man newidiadau sydd eisiau fi wneud nawr. Sy'n rhaid i fi ychwanegu'r siap a newid lliw y siap. Right, nôl draw, gadewch y car adre, gewch ar y beic. Copy. Nawr, chi'n bod beth, os mae hwn yn ffitio'r un linell, fi'n credu bydd e'n helpu. Felly, na i glido hwnna mewn. Ydy ma fe, mae'n helpu gael yna'r un linell fan hyn, fel bod ni'n gweld mwy o'r beic. Gret. A wedyn draw yr un olaf. Diffoddwch y gres gyda'r nos, rydyn ni'n cysgu weithio yn safell. Oer, copi, clicio mewn yn hyn, glido. Iawn, hyfryd. Wel, mae da ni 7 munud ar ôl. Sy'n ddigon amser nawr i ni gael recordio troslais, torri'r golygfeydd nôl i'r hyd cywir ac ychwanegu cerddoriaeth gefndirol. A bydd ni wedi gorffen, iawn? Sa'i di roi teitlu hwn eto, ond sdim ots, mae Express yn arbed popeth drwy'r amser. Dych chi'n galw yn fideo arbed ynni 25. Right. Nôl i'r olygfa gyntaf de i ychwanegu'n troslais. Felly 4 syniad arbed ynni. Felly ychwanegu troslais, dwi'n gosod y linell ddi, y pen chwarae ble dwi eisiau fe, felly sef reit nôl ar y dechrau.
A dwi'n mynd i fynd y tro yma nawr te draw i'r cyfryngau. A tro hyn, dwi'n clicio ar sign ar y top. Iawn, buon ni'n chwilio fideos jyst nawr, ond nawr dwi'n mynd i fynd i sign. A dwi'n mynd i recordio troslais. Iawn te. A bant a ni. Dechrau recordio. Cyfrif i lawr. Dyma 4 syniad ar gyfer Arbed Ynni. Gorffen recordio. Chi'n gweld lawr fan hyn ar yr llinell amser, mae'n dangos i fi, dyma beth dwi'n newydd recordio, a oedd e'n 4.7 eiliad. Allai chwarae fe nôl i nod. Dyma 4... Iawn. Nawr, beth sydd eisiau fi wneud nawr yw lleihau hyd yr olygfa yma. Sdim angen gweddill yr olygfa yma o gwbl. Iawn, felly be dwi eisiau wneud yw clicio'r olygfa a draw ar yr ochr chwith y clip welwch chi'r ddolen yma gyda 2 linell denau. Cywch chi ddefnyddio'r ddolen yna mwyn llusgo ymyl yr clip yn ôl, ymyl yr olygfa yn ôl i leihau'r hyd. Sdim angen bod e reit nôl i ddiwedd yr troslais, mae chydig bach o fwlch yn iawn. Ond nawr, mae'n chwarae hwnna a mynd syth i'r olygfa nesaf. Right, sa'n meddwl bod chi'n clywed hwnna pan dwi'n chwarae fe nôl, ond pidwch a phoeni, sa chi'n colli unrhyw beth, mae'n just yn lais i yw eto. Right, wel nawr fi'n gwneud un peth gyda'r olygfa hyn. Iawn, beth dwi eisiau dweud fyna ar y sgrin, felly recordio troslais, dechrau recordio, a bant â ni. Diffoddwch ddyfeisiau vampir os nad ydych yn ei defnyddio. Nawr troslais, y bloc gwyrdd, y clip gwyrdd yn y llinell amser, a allai lusgo hyd yr olygfa nôl i ffitio'n daclus. Mlaen i'r olygfa nesaf. Sign, recordio troslais, dechrau recordio, cyfrif i lawr a bant â ni. Trowch y dŵr i ffwrdd os nad oes ei angen. Llusgo hwnna nôl. Mlaen i'r olygfa nesaf. Dechrau recordio troslais. Gadewch y car adre ac ewch ar y beic. Gorffen recordio. Tocio'r olygfa nôl. Chi'n gweld yr un broses ni'n gwneud bob tro, yna fe? Recordio troslais, a wedyn tocio'r olygfa nôl fel bod e'n ffitio. Ar un ola te, recordio troslais, dechrau recordio, cyfrif i lawr. Ac yn olaf, diffoddwch y gres gyda'r nos, rydyn ni'n cysgu'n well mewn stafell oer. Na fe. Mae'n neis gweud gyda'r un olaf, mae hwnna yw'r un olaf, fel bod pobl yn disgwyl i'r fideo ddod i ben. Right. Mae 2 funud ar ôl dyn ni, felly yr unig beth dwi eisiau gwneud nawr yw ychwanegu cerddoriaeth gefndirol i wneud hwn yn fwy proffesiynol. Mae cerddoriaeth yn gwella popeth. Felly o dan y sain fan hyn, allwch chi sgrolio lawr, mae da chi wahanol gategoriau o gerddoriaeth, acoustic, cerddoriaeth gefndirol, blues, brass, ac yn y blaen. Dwi'n mynd i fynd i'r un electronic yma, dwi'n meddwl, ie. Gweld y cyfan. Nawr, hyd y fideo yw 27 eiliad, fi chi gweld y lawr fan hyn, felly dwi'n sicr ddim eisiau dar y gerddoriaeth sy'n fyrach, ond mae'r rhan fwyaf o'r rhain chi'n bod yn hirach yn dyn nhw. Ond newch yn siŵr bod chi ddim yn dewis dar y gerddoriaeth sy'n yn fyrach na'ch fideo chi, neu mae'n mynd i redeg mas. Right, driai hwn, friendly people. Hwna'n gred. Glywed y darnau cerddoriaeth jyst yn glicio ar y botwm chwarae fan hyn. Os ych chi'n hapus gyda fe, mae'n ychwanegu fe i'ch prosiect, jyst cliciwch ar yr enw. A na fe, chi'n gweld wedi ychwanegu lawr fan hyn. Yr unig beth yw, mae wedi ychwanegu fe gyda'r lefel sain ar 100%. Wel, mae llais... Sa'n meddwl bod chi'n clywed hwnna nawr, ond mae'n llais sy'n cystadlu yn erbyn y gerddoriaeth. Mae angen i'r gerddoriaeth na i ddod lawr i fod yn dywelach. A weithiau mae eisiau bod e lawr o amgylch y 10 i'r 15% hyd yn oed. Dibynnu ar y trac sain a dibynnu ar lefel eich llais chi. Hefyd, ar ddiwedd y fideo,
dwi eisiau i'r gerddoriaeth i bylu allan. Iawn, fade out. Dwi ddim eisiau bod ni'n cael diwedd y fideo bod y gerddoriaeth yn mynd wwp, a ben ni'n stopio'n stond. Felly dwi'n mynd i bylu fe allan. Dwi ddim yn meddwl bod angen iddo fe bylu fewn ar y dechrau, felly just bylu allan yn iawn. Mae'n gosod e fel 2 eiliad, fi wastad yn ffind hwnna bach yn hir, felly dwi'n mynd i bylu fe allan dros rhyw hanner eiliad felly. A dewch i fi gael trial e. Nawr, os nag ych chi'n clywed hwn, pidwch y ffoen. Ie, gerddoriaeth yn iawn o dan fy llais. Ddiwedd y fideo, sgrolio ymlaen, chwarae. Wps, sgrolio ymlaen y diwedd, chwarae. A na fe, mae'n pylu mas yn broffesiynol ar y diwedd. Right, gred. Wel, rhannu. Os ych chi yn hapus d'ch fideo, chi moyn rhannu fe, mae ydych chi 2 opsiwn, allwch chi lawrlwytho fe, clicio ar y botwm lawrlwytho fan hyn, fel ffail MP4, MP4, llwytho i lawr. Os chi'n neud hwnna, fydden ni newid y cydraniad i 720. Mae'r ffail yn mynd i fod bach yn llai, bydde'n lawrlwytho yn gyflymach ac yn haws i chi i ddelio gyda maint y ffeil. Neu, os nag ych chi rili moyn lawrlwytho ffeiliau a llenwych dyfais gyda ffeiliau MP4, allwch chi just clicio rhannu a dewis creu dolen gweld yn unig. Mae'n mynd i gyhoeddi eich fideo chi i'r we. A wedyn mae pobl yn chi just clicio'r ddolen i weld e fel eich chi'n neud gyda fideos YouTube ac yn y blaen. Sydd wrth gwrs ddim wedyn yn llenwych dyfais chi gyda clipio fideo ac yn y blaen. Felly, yn aml iawn, fydden ni'n dweud bod defnyddio dolen gweld yn unig yn well syniad mwyn rhannu eich fideo chi na lawrlwytho. Ond newch chi beth sy'n siwto chi. Right, ffrindiau, ni wedi dod i ddiwedd y wers. Diolch enfawr i chi am ddod. Diolch i chi athrawon am eich sylwadau. Diolch am ymuno. Cofiwch bod chi yn tagio fi mewn os ych chi'n rhoi rhywbeth ar y cyfryngau cymdeithasol. Hefyd, os ych chi'n cael cyfle i hoffi y fideo a dilyn y sianel, tansgrifo y sianel YouTube, bydd hwnna'n lot o help. Beth am ddod i wers arall yn y dyfodol agos? Athrawon, ewch chi ar weinwyr.express.cymru i bori beth sydd dan ni yn dod lan dros wythnosau nesaf. Wythnos nesaf, mae'n ddiwrnod Santes Dwynwen, felly mae yna sesiynau byw ar gyfer Santes Dwynwen, felly cyfreswch ar gyfer reina. A wedyn i ni mynd mewn i Dydd ganlynol, mae'n ddiwrnod cofio'r Holocaust. Felly, os ych chi'n cofiwch am hwnna, mae hwnna wythnos i Dydd Llun. Yn hwyrach mlaen y hynny, ni'n dod yn agos wedyn at sesiynau mawr diwrnod defnyddio rhyngrwyd yn mwy diogel, mae hwnna'n un pwysig, diwrnod y llyfr yn dod lan, mae hwnna'n un pwysig, a dydd Gwyl Dewi, mae'r sesiwn dydd Gwyl Dewi ar y 3 o Fawrth gyda llaw, a oherwydd mae Gwyl Dewi eleni yn ystod gwyliau hanner tymor Chwefror, felly dwi wedi penderfynu wneud y sesiwn Gwyl Dewi ar ôl i ni ddod nôl, achos oedd e'n teimlo lot rhy gynnar i wneud yng nghanol Chwefror. Right, diolch i chi am ddod. Bwciwch arno i'r sesiynau eraill sydd i ddod. Mae'n braf gweld cymaint o ysgolion yn ymuno gyda ni. Felly, am y tro, hwyl fawr, a welai chi to.